Ready na kita mamati han word. Amen? Ready na ba mamati? Praise God. Like you to watch this video. So, simple gad la ini nga video. This is just too short. Mga usa hiya nga bird. Ayan, sige. Kikit-on naton kay naka-amaze ini nga bird, grabe an iya pag-protect han iya mga anak. Habang may-ada tractor nga naagi, ano? So, gin-spread niya an iya wings as if nga gusto talaga niya i-protect an iya mga eggs. Paano dali niya mapi-play? So this is a video actually taken from Twitter nga nagin sikat ini hiya nga video. A lot of people actually reacted. O, feeling ko picture la talaga. Diri napi-play, ah. Ada na, adi na. Yay. Look at that bird. So, waray gud hiya umiwas, hano, han iya nest. So, gusto gud talaga niya protektahan an iya mga babies. Amazing. Kasi selfless niya nga tamsi. Baga la hiya diri mapipisa. Okay, so, may-ada pa usa. Kay seminar ini han mga animals. May-ada pa usa. Diya naman, mga hedgehogs or porcupines, ginpoprotektahan, parent pa gud hira, nakaka-amaze si parent hira, ay ginpoprotektahan nira an ira duha nga babies while they were crossing the road. And a predator came, a leopard. So, ayan, o, nagbubulig-bulig ay hira, hano, to protect their babies. So, maupay na la may mga tusok-tusok hira. Kay whenever this leopard approaches, so nagkukuan hira, nag-release hira han mga pines. So, nadi-distract ini nga leopard. Okay, so, okay na dito dida. Pero ano, eventually, you know what? Umiwas ini hiya nga leopard. Tapos nakatabok ini nga mga hedgehogs. So, amazing, ano? For example, ini nga tamsi naton nga nakit-an kanina, ini nga bird, ini nga hedgehogs, they have delighted actually the online community as to how they took good care of their babies. Ngan imagine, ini nga mga animals, they know how to protect their babies, their children. How much more is your God who loves you and who is always taking good care of you? Diri ba niyo na-recognize? Diri ba niyo napapansin gaano ka ni Lord ginpoprotektahan? Gaano ka ni Lord ginpo-providean? Gaano ka ni Lord ginli-lead just for you to walk on the right path? So this evening, it's a realization that there are times that we lack strength. May mga times nga diri naton talaga kaya na mag-continue, mag-move forward because of the struggles, problems that we are really going through. It's hard, di ba? It's hard. It's so tough. But the moment that you realize nga makuri, that's also the time nga nafi-feel mo an embrace ni Lord. Ay, ginahangkopan ka niya, and at the same time, He is giving you assurance nga tatagan ka niya kusog. As Paul said, "God's grace is sufficient for you, for His power is made for your weaknesses." And if there is someone whom I know, hano, that you can run to when in trouble, there is no one on this earth who cares just as how Jesus cares for you. Tonight, know that you are deeply cared. So my sermon is titled, Under the Shepherd's Care. That is found in the book of John, chapter 10, verses 11 to 16. So read the passage with me, mga kabugtoan. "I am the good shepherd. The good shepherd sacrifices his life for the sheep. A hired hand will run when he sees a wolf coming. He will abandon the sheep because they don't belong to him and he isn't their shepherd. And so the wolf attacks them and scatters the flock. The hired hand runs away because he's working only for the money and doesn't really care about the sheep. I am the good shepherd. I know my own sheep and they know me, just as my Father knows me and I know the Father. So I sacrifice my life for the sheep. I have other sheep too that are not in this sheepfold. I must bring them also. They will listen to my voice, and there will be one flock with one shepherd." So may the Lord bless the reading of His word. So one of the most beautiful experiences Jesus told about Himself is when He said, "I am the good shepherd." Usa ito ha pinaka-meaningful, one of the deepest claims He had for Himself when He said that, "I am the good shepherd." To give you the context of the passage and for you to better understand why Jesus actually intended to tell and to teach this illustration, asya ini an time that Jesus healed a blind man, a blind man who was born blind. Gin-heal niya an usa nga lalaki nga buta, since he was born, he was already blind. And this miracle is kind of, you know, sort of very unusual kasi gin-anak hiya nga buta. And then, once you were born blind before, it means you are cursed. Sinner ka, or sinner imo parents. And thus, na-inherit mo an sala han imo kag-anak, and so you were blind. When Jesus healed this blind man, di ba, asya ini an time na nag-spit hiya ha mud, tas he did a mud also, and then gintrapo niya ha mata han blind man using with his saliva, and then na-heal hiya. When the Pharisees saw this, they were enraged kasi, firstly, that blind man was considered as cursed. So, ibig sabihin, ginto-tolerate niya an sala hito nga blind man. Ikaduha nga reason kay ano naurit hira, because they did the healing during the Sabbath day. Wherein, according to the law, dapat waray mangyari kuno nga healing during the Sabbath day. So they thought that Jesus was a law breaker. And thus, they didn't acknowledge this miracle. Diri nira gin-acknowledge ini nga miracle, and they didn't acknowledge Jesus as the one who was sent by God to save them. When Jesus knew the kind of heart that he had, that was also the time nga gin-teach ni Jesus an about the Good Shepherd. So, mao pa hiya nga situation, nga setting, hano. Ining mga Pharisees, they were expected actually to be the shepherd of the Israelites, but they weren't. Instead, umabot an Good Shepherd, which is, it was Jesus himself. A man, kay man hini nga blind man, ginbulong man la hiya, pero ginligwak hiya ha ira community, labi na ira religious community. This blind man was no longer able to visit the synagogue. Diri na hiya pwede mag-enter han synagogue kasi bawal na hiya. That's what happened actually when you are a follower of Jesus. Persecuted ka. People would never like you anymore once mag-follow ka kan Lord. Amen ba? Same ba an nahinabo ha iyo mga kinabuhi? Han nag-follow ka kan Jesus, an mga tawo around you nag-iba na ha imo. They even rejected you. Waray ka na paapihan ira grupo. Diri ka nira gin-invite ha mga party-party na. Tapos, gin-remove ka na ira group chat kasi banal ka na. Nag-alive-alive ka na yana nga mga panahon. And so, you experience the same thing that the blind man experienced. However, we have chosen the right path, mga kabugtoan. You have chosen the Good Shepherd. And this is what Jesus claimed in verse 11 when he said, "I am the Good shepherd. This is one of the I ams of the Lord. Nasiring hiya, "I am the way, the truth, and the life. I am the living water." Di ba? Asya ito an mga usa nga mga ginyakan ni Jesus sa New Testament. When Jesus said he was the good shepherd, this was a familiar imagery. Familiar na ini ha mga kabugtoan. Kasi when it comes to being a shepherd, hira ito expert. And so when Jesus told them that he was the good shepherd, they knew what shepherd was. The leaders in Israel, like what I said kanina, were expected to be the shepherd. Dapat hira. Kasi hira an gin-entrustan ni Lord han iya pulong, pati position. These religious leaders were expected to take good care of the poor, to manage finances para makabulig ha temple, ngan para han mga pobrehanon. These religious leaders were expected to live out what they have preached, to walk what they talk. But iba an nangyari ha ira. Instead of looking after the weak, they abused them. They stole money from these people. Instead of standing between God and man, they didn't recognize God at all. Waray nga nira ka-recognize si Jesus, di ba? Waray. Mga kabugtoan. And they ought to be shepherds, but nagigin predator lugod hira. Babagay hira han mga leopard na. Pares kanina han video. They targeted people who followed Jesus. So, sugad na an nangyari ha ira, they were no longer the expected biblical shepherd. So, what is a shepherd? And what shepherding is? This has already been talked about many preachings, but I'm gonna tell you some more details, specific details nga. This is important kasi even David, he made God, he saw God as a shepherd. When he said in Psalm 23:1, "The Lord is my shepherd." Kay ano daw la, kailangan naton intindihon nga hi Lord an aton pastol, hiya an aton shepherd. This is an example of a sheep. Ayan, kon waray pa kita nakita sheep, asya ini an iya itsura. Ngan waray ito dinhi ha Philippines, di ba? Mga kambing lugod, o mga kanding, nakakita ka na kanding? Di ba? Dapat kita daw imo sapit kon bagat kanding. Charot la. Diri ka mga kabugtoan. Ay. Kay imo sapit diri to kanding. Sheep ito hiya. Di ba? So, kada di ka fa-fluffy, kabubusag, di ba, kamaamo. So, tanan kita dinhi mga tupa, mga sheep kita ni Lord. So, sheep are mentioned in the Bible 500 times. Makadamo hiya na-mention ha Bible, 500 times. So, this means among the many animals, the sheep is the most mentioned in the Bible. And here's what I learned according to my research to better understand kay ano daw la nga ikaw gintuturing ka han Bible nga sheep. Sheep was integral before. It was an integral part of the living of the Israelites. Raising flock is one of their careers. Usa na bagat kurso kon ha aton pa. Usa nga career nira was to become a shepherd. Ginaadman kasi it pag-shepherding. Mabaga hiya agricultural course. It was an integral part of their living. They ate sheep, they make sheep their sacrificial offering, and also, they could even pay people in return for a sheep. May-ada ka gusto i-claim hano nga tawo kasi nagin slave hiya, mabayad ka la han sheep, and then maki-claim mo na ito nga tawo. Kaupay hano sugad hito? Ito na may gusto mo hiya magin kamo. Tas pabaydan mo la hin damo nga sheep, pag damo it imo sheep, edi, i-sheep hiya. I-sheep hiya. I-claim hiya, mga kabugtoan. And then, sheep were also everywhere. There were many sheep in the land of Israel. For example, ayan, di ba, this is a flock of sheep. So, kadadamo, ura-ura. Now, kon shepherd ka, di ba, ala, bahala ka na la. Ma-stress ka na la pag pinan-guide hini nga mga sheep. Kadadamo nira, ura-ura. They were actually everywhere. Scripture mentions even hi Job. Do you know Job? Hi Job, he had 21,000 sheep, I mean. Hi Solomon naman, during the dedication of the temple, he had an offering of 120,000 nga sheep. Karadamo, no, niya offering. Kasi gusto ni Solomon magin extravagant an niya offering kan Lord. Gusto niya diri la usa, gusto niya damo. Okay la ito maggasto, okay la maghatag kan Lord hin sobra kadako. Basta I want a worship, an offering that cost me. Dapat the best hiya nga offering. So maghatag ako 120,000 nga sheep. And then sheep were also most cared by your parent, ngan ginmamana gihapon. Pwede hiya ma-inherit. Like hi David, he was taking good care of the sheep of his father. Rachel was taking good care of her father's sheep. Ngan bisan man an 12 sons ni Jacob, nag-tend hira han mga sheep. Ngan, like what I said kanina, hi David also, he considered God as the shepherd. Kamaupay, hano? Kasi kadadamo naton, ungod man talaga, hi Lord, shepherd naton hiya. Kasi kadadamo naton ha kalibutan, imagine, 8 billion people in the world. Ngan, pira ka billion an mga Christians, pira ka billion an ungod nangangalagad kan Lord, sugad to kadamo naton. And He is the good shepherd. Each one of you, diri niya ngalimtan. Each one of you, you are really cared by the Lord. Grabe iya pag-alaga ha imo, pag-guide, paghigugma. Shepherds, on the other hand, were the people entrusted with taking good care of them. 100% kailangan bantayan nimo it imo shepherd. It shepherd, imo mga sheep. Sometimes, sheep were kept inside or beside their homes. Sometimes, they were kept just in the open field. Open la hiya nga field kasi kadadamo nira ura-ura. And sometimes, they were kept inside a sheepfold nga na-mention kanina aton passage. An siya itsura han sheepfold. So, an sheepfold, it's like a barrier nga made from stone walls. So, stone wall ini an gamit, attached oftentimes on the owner's house, ngan danay naman it's on the open field. Nga hin, usa la dapat it gate hini. Adi man, usa la it gate hit sheepfold. Kasi usa la ito it may authority nga sumulod ngan gumawas, ngan an siya la ito an shepherd. Oftentimes, inside a sheepfold, in the modern, damo na an mga shepherd nga an ira mga sheep tirig-ob na, mixed na hira, labi na ha open field. But your sheep really know your voice. For example, mixed hira, damo kamo nga mga shepherds, tas mixed hira. Matawag ka la ira gamit imo boses, an imo sheep madaop ha imo. An ira sheep didto madaop ha ira. Kasi an maupay ha sheep, they know and they recognize their shepherd's voice. Madaop talaga ha imo. Ngan diri talaga hira ma-follow ha stranger. However, it doesn't mean that you have a shepherd nga diri ka na in danger as a sheep. You are vulnerable to danger. And thus, you need a good shepherd. You need his protection. Our first point is, the good shepherd is your place of safety. Hiya, mga kabugtoan, an imo place of safety. Ha iya ka safe, ha iya ka at peace, ha iya ka diri troubled, ha iya ka may assurance nga an imo kinabuhi is magiging stable. Amen. Magiging stable imo life kan Lord. Amen. Amen. As long as you are in the Lord, your life will always be safe. Kay ano kailangan naton han Good Shepherd? Kasi may-ada tutulo na dapat magin aware kita, mga kabugtoan. Firstly, we should be aware of the thief. O, kita la niyo hi Kuya. O, di ba? O, tilokso na ito hiya. Kay mangarawat. Mangarawat ini hi Kuya. Obviously, it would be a lot easier to enter the sheepfold through the gate. But kay ano man may mga tawo nga gusto nira mag-climb over the sheepfold? So, kon may-ada ngani sumaka ha sheepfold, that means that person has a bad intention. Ngan it's trespassing. Kasi pwede man niya ha door. But nag-climb hiya. An tawag ito ha iya is a thief. Think about your neighbor. Ambot kon nakakita ka na kaagahon han iyo, an balay han iyo kapitbahay, may nakita ka nga nagsisinag ka. Tapos may-ada naman kuan, ano pa ini? Nag-iinabri-abri hin bintana. Naka-experience ka na hito? Nakakita ka na hito? Or naka-feel ka na hito ha iyo balay, ha imo kwarto nga nagkikiniwa man ini bintana, di man mahangin. Tapos may nagtitinawag na, "Mama, mama." Nasirahan ngayan hiya kay kaagahon naman nauli, di ba? Hello, hin-o dinhi an mga nasirahan na han balay? Paaya la niyo. Kay waray susi an boarding house, waray susi han balay sanglit. Kitun-og la anay, sip-on la anay ngan ubo. Mabugtoan, if nakita ka na sugad hini hano nga nasag ka ha ira balay, usa la it imo dayon nga mapapansin. Kawatan ini yana. Diri man ini pwede tiktik kay maupay an bado. Ba? Nakaporma man ini hiya nga naghihiniling-hiling han bintana amon kapitbahay. So, kawatan gud ini hiya. May-ada experience hini, ano, ha amon balay kasi makadamo na kami nakawatan ha amon balay. Tungod it nga an bintana. So, akon bugto nakada hiya ha gawas, ambot naghinurog hiya gad hira niya mga kasangkayan. So, napansin nak bugto, may-ada nag-Spider-Man ha bintana, may nagsisinag ka. So, loloksi ko daw dati mga skillful talaga it hira, guys. Diri mo talaga it malalaman nga kawatan ini hira. Kasi masudlay ito, di ba? Sudlay ito it kawatan. Ambot nga naka-experience kamo iyo boarding house nga nakadala an iyo cup noodles, tas, di ba? Bagat lumingi la kamo, so, hala, nawara na. An mga skill ito it kawatan, gin-add man ito nira, mga kabugtoan. So, balik kita, ano nangyari ha amon balay? So, sumagka ito hiya ha bintana. Tapos, nakita niya akon bugto. Tas maaram akon bugto, kawatan niya kasi ha bintana umagi. Inkadto niya ha balay, and then, babayi pa gud hiya, lo, mga kababayen-an, mga mating. Mga mating an mga kababayen-an nowadays. So, babayi ini, tas bata pa. Tas nasiring man ak bugto, "Huy, nag-aano ka didi?" Tas waray niya makakiwas iba bagi han estatwa. Na-shock ada hiya nga may nakakita iya. Tapos gindara ito hin iya mga kasangkayan, gin-interrogate ito nira bug-os nga kaagahon. Grabe nira interrogation, tas gin-turn over na nira ha barracks. Kasi process ito hiya, di ba? Process ito pag nadadakop niyo. Malain ito nga nataplong dayon, nga kastigo, pakianhi anay. Pakianhi, ano nangyari? So, dito, husay ko, researcher. An siya ito, mga kabugtoan, ano nangyari. Para smooth la an process. Para diri hiya ito na, kuan, gintsismisan kamo iyo barangay. Ningatawa la ak hadto. Kay ka-epic han iya pangawat, di ba? Diri hiya successful, kumbaga. Tas bagat, ambot beginner pa la ada hiya. Amateur pa la kay diri hiya madati. Mga kabugtoan, that was just an experience of, you know, catching a thief. In the same way, Jesus identifies people who climb over the wall as a thief. Ngan He is not warning you about having your things stolen. Hi Lord, diri hiya concern han nawara an imo business, nawara an imo career, you lost a job, you lost someone. Jesus is not concerned about that. Kasi, an mas importante ha imo is your relationship with God. An pinakaimportante ha imo, mga kabugtoan, is your service to the Lord. It's your relationship with Him, your cell group, your ministry, an imo salvation. That's the most important thing in your life. Na kon asya iton pinakaimportante imo kinabuhi, what would the enemy will stole from you, will steal from you, I mean, idi asya ito. That's why the enemy has many plans. Paano ka mawara ha iyo cell group? Paano ka mawara ha imo time alone ha iya? Paano ka mawara ha iyo ministry? Bubuhaton an kaaway, tanan-tanan para kawatan kun ano an importante ha imo kinabuhi. Anyone who may try to enter our church or cell group without our shepherd's notice, that's a thief. So, kon may-ada kita mga spiritual related nga ginbubuhat, but they are not aware of that, we become thieves. For example, maiha ka na nga may-ada jowa nimo. Tapos, grabe it iya pagdiniri nga sumimba ka. What makes you that? Kasi may-ada ka gintatago, di ba? So that means we become thieves. We hide something. It's an activity nga bangin nagdodroga na kita. Di ba? Or may-ada na kita mga gin-aapihan nga mga grupo-grupo nga mga illegal. But gina-hide naton hiya aton pastor or imo cell leader. We become thieves. Napansin niya nga diri ka na sugad han una. Nagbabasa ka Bible, namamati ka preaching, nag-iba ka na. Kasi may-ada ngay-an nagkikinawat han imo kasingkasing. Mga bugtoan, there are many thieves in our lives that we have to be aware of. Because in John 10:10, it says, "The thief comes to kill, steal, and destroy." Asya la ito it iya main purpose. It kaaway diri ka hito niya papalipayon. It kaaway diri ka hito niya tatagan hin gold. It kaaway diri ka hito niya tatagan hin balay. Kasi it iya ito gusto kawatan ka ngan kawatan ngan kawatan until you are fully destroyed. Asya la ito an iya purpose. Thieves come in silence. Silent la it kaaway. Silent la it mga rawat. Nakabati ka na mga rawat nga nagkikinanta? Or mga rawat, di ba, nga may speaker nga dara? Or nag-chat anay hiya ha imo? Waray ito, mga kabugtoan, mga rawat nga sugad hito. Silent it ira ginbubuhat. They come even in the night. Gusto ito nira gab-i hira, kay diri hira napapansin. We don't know nga bisan nakaturog kita, ano, there are, may mga enemies around us. Ta maaram hito nga night, habang nakaturog ka, imo cell member, may nagkawat na ha iya. May-ada na tunahan, nagdinisko-disko na hiya. So, may exam pa gud hira, di ba? Mga bugtoan, may nagkawat na han imo cell member. They come in the night, and there are even nights that the enemy steal our joy. The enemy steals our peace. There are nights that the enemy steal our comfort. It steals our prayer time. The enemy steals our Bible reading. The enemy steals our peace. Sugad hito it kaaway, it iya ginbubuhat. But may-ada gihapon usa nga klase hin kaaway, an tawag iya robber. An robber naman aga ini hiya. Di ba, mga robbers ito nga patigda la liwat an pangawat, ito nga may-ada ka man ito ariyos. Tapos, durong niya, nagdurugo na hiya. "Nagdinugo man akon talinga." Ginkawatan ka na ngay-an hin ariyos. Or kwintas nimo, cellphone, tigda ka la, nalisang kay nawara imo cellphone, imo bag may gisi na. Sugad hito kalaksi it ira mga kamot. They are robbers. You know what? There are robbers in the daylight. And they could be worries of every day. An aton mga ginwoworihan. Reason kay ano na-stress kita. Like, ito may-ada na la electric bill. Di ba? Patigda la ito hiya. Happy ka man adto, pero ginkawat an imo happiness. Kay nakita ka nga nag-increase an rate han iyo kuryente. May exam nga patigda la. Tapos nag-away an imo parents, mga patigda la nga during a day nangyayari. In what ways has your life has been stolen lately? Ano an mga ginkawat han kaaway ha imo, bugto, lately? Ano an mga butang nga ginpakawat mo man la liwat ha kaaway? Gin-allow mo an kaaway nga kawaton ito hiya. I hope we have realized that we can actually say no. Kasi we are the gatekeepers. One lesson that you need to do is, you need to open the gate, and sometimes you need to keep the gate closed. Sometimes dapat ig-open mo hiya, sometimes ig-close mo an imo gate. This is what you call guarding of your heart. An ginpoprotektahan mo an imo kasingkasing. Because your heart is the most deceptive part of your body. Marupok kita, di ba? Amen? Hin-o dinhi mga magrupok? Madali la madara. Madali la mangisog. Madali hin tumuod. Di ba? Tapos madali ma-invite. Pagsiring la may pangaon didi. Hala, kadto, bahala na la. Basta pangaon, ginugutom ak yana. Di ba, madali kita ito kasi magrupok aton mga kasingkasing. Mga kabugtoan, let's learn to guard our hearts. Let's learn to guard the command center of our lives, and that is your heart. You need to guard that. You need to assure that Jesus is the only one. He is the only door ha imo kasingkasing. And there's no other gate other than Jesus. Ngan He is, nasiring ngan hi Lord, ha John 10:9, "I am the door. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and will find pasture." Look at this verse. He said that, "I am the door." Ngan kun hin-o man an sumakob hini nga door will be saved. Hin-o dinhi may-ada na Jesus sa imo kinabuhi? Hin-o dinhi gin-accept mo na hi Lord ha imo kinabuhi? Then as surely as that, you will be saved and you will find pasture. May abundance imo kinabuhi. Amen. Di ba? Amazing. Kasi pag may-ada ka Jesus in your life, your life is fully satisfied. Abundant it imo kinabuhi. Bisan man waray ka yana, waray nasulod imo wallet yana, di ba? Pero may-ada nabulig ha imo, may nahatag ha imo hin sura. May na-text ha imo, "Hi, kana, kaon kita, kape kita." Di ba? May-ada naman gihapon nga, "Pakadi anay ha balay, may-ada ko igahatag nga isda." Kasi we are provided. Na-shock ka na la, may-ada ka na allowance, tumawag imo mama, "Tigda. Ata kay yana pa gud ini pagbayad imo tuition." Praise God, kasi may-ada provision. Amen? Amazing, di ba? Nag-answer ka nimo exam, edi waray ka man anay nag-review kay may gin-attenderan ka nga church activity, guti la imo na-review, but na-amaze ka kasi may-ada revelation, may-ada wisdom. Mapi, ginuuna mo ngani hi Lord, di ba? Ginuuna ka liwat niya ha mga quizzes, ha iyo exam. Because whenever you enter this door, you will be saved. And you will find pasture. May-ada pasture. No thing happens in your life that has not yet came to God. Kasi door hiya. So whenever may-ada gin-allow hi Lord nga test, it has come to Him first. Umagi anay ha iya. Ito nga pain, umagi anay ha iya. Ito nga struggle, umagi anay ha iya. Ito nga problema, umagi anay ha iya. Nothing in your life that happens without His permission. Imagine hi Satan, nasiring hiya, "Lord, igte-test ko hi Job, ha?" And God permitted him, Satan, kasi he knew that Job was faithful to the Lord. May-ada hiya confidence. So, nasiring ito hi God, sige, ikuan ito hiya, tagi hiya hin allergy yana ha iya lawas. Kitaa la, magpi-pray ito hiya akon kasi anak ko ito hiya. Di ba? Gin-allow niya kasi gusto ni Lord ig-test ka. Kon magpi-pray ka ba ha iya or diri, mag-iinisog ka na la ba kan Lord? Kasi iba-iba it aton mga response. You see, Job became faithful to the Lord because he knew nga may-ada reason han ngatanan. So, kon may-ada ngani gin-allow hi Lord ha imo kinabuhi yana, umagi anay ha iya. And He only has the confidence nga makakaya mo ito. Kapag pinayagan ng Diyos, ibig sabihin, kaya nimo. Amen! Diri la mga kawatan an adi ha aton Christian life. Our verse says, May-ada mga wolves. Look at, in verse 12, nasiring, "And so the wolf attacks them and scatters the flock." So, hira hin-o ba ini nga mga wolves? Jesus here is talking about the Pharisees. They are the religious leaders. Kasi nasiring in Matthew 7:15 to 16, "Watch out for false prophets. They come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ferocious wolves. By their fruit you will recognize them." They are wolves in sheep's clothing. A wolf in a sheep's clothing is an idiom, which means nagpe-pretend ka nga buotan ka pero diri ngay-an kasi may-ada ka bad intention. Ini nga mga religious leaders kuno, they talk about the words of God, but their actions don't talk about the word of God kasi gina-abuse nira an mga Israelites. They punish them. Even Jesus, they persecuted him. They were wolves under sheep's clothing. Ha appearance in public, nagpe-pray hira. Pero ha ira personal, diri. Iba ito nga istorya, that's hypocrisy. Wolves are good in disguising. Good ini hira ha pag-pretend. So beware kasi may mga false teachers according to the Bible. There are false teachers now. Especially nga last days na, damo an mga teachings, damo an mga teachings nga aton nababatian. Beware of pretending nga mga Christians nga diri man ngay-an. Beware of what you read online. Beware of online invitation. Diri tanan nga imo nababatian, nakikita, gini-invite ka, it means it has come from the Lord kasi yana damo na an mga wolves. Again, damo yana an mga wolves kasi maabot na an Ginoo. And how would you identify these wolves? By their fruits. Kitaa an kind of living nira. Nai-reflect ba nira hi Jesus? Is their life speak about the Bible? An ira ba mga kinabuhi? Light ba? Naka-encourage ba? Nakabulig ba? An ira ba lives naka-lead ha aton towards intimacy with the Lord? Kasi kon diri, klaro na nga mga wolves hira. Dapat may-ada kita spirit of discernment. We must be able to discern. Discernment is one gift of the Lord. Ginhatag niya ha iya mga anak. Kasi diri tanan nga desisyon mag-upay. Diri tanan nga mga butang dinhi ha kalibutan mag-upay. We have to discern which is right and wrong. An siya maupay kon um-attend kita Bible study ni Pastor. Kasi an mga topics ni Pastor are very basic and they will be your guiding light. Very basic, but you need those topics. Nagkamay-ada kita sinisiring nga biblical illiteracy, di ba, ito nga mga illiterate kita ha Bible. Di kita maaram kon ano an ginsusugo ha aton han Lord kasi diri kita maaram han iya word, han mga warnings. So, pagsiring nga may angel didto ha Pangdan, go, kasi may angel didto. Di ba? As a group kamo kadto. May nagkikiwa kuno didto nga angel. So, kadamo, kadto la liwat kay may nagkikiniwa-kiwa man kuno didto. That's biblical illiteracy, mga kabugtoan. Beware kita. Pag di kita maaram, pag di kita aware han word of the Lord. Pagsiring nga nakabulong an Anchao Creek, di ba? Pag kumarigo ka didto, may healing. Babagalan ka ng India. Di ba, may-ada river India nakabulong. So, kadto ka la Anchao Creek. Adto ka naglinangoy-langoy. Ngan pagsiring gihapon nga an end of the world is 2024. Ito na, tuod ka la liwat, di ba? Grabe na nimo panic, panic attack ka na pagbati nimo hito. Because we are not aware of the word of God. Negligent kita. We neglect what Jesus has said. Nga hiya la maaram, di ba? Kon san-o hiya maabot, ano it mga warnings. So when we don't know about the Bible, madali kita madara. We could never deny the fact why your cell leaders are telling you to study the Word of God. Have your journal, attend your cell group, attend church services. Kasi it sermon, diri la ini just to comfort us, but this is to instruct us on the way that we should go. the kind of lifestyle nga dapat may-ada kita as Christians. This is a warning nga dapat diri na kita magbinalik-balik ha kalibutan. May-ada ako patod recently la, nga may gin-apihan niya nga kulto. Tas ini nga kulto, grabe an iya pag-attend-attend, kay ningadto na ini ha Calbayog. Ban ginkalimtan na niya iya family para la hini nga kulto, nasiring hira nga, higad kuno, babayi hiya, mother hiya. Tapos, kailangan na yana magkaurusa. Kay magugunaw na kuno an kalibutan. One time an iya mama, may-ada cyst ha iya shoulder. Tas nag-chat ha iya, nabuligan niya, kasi graduate naman niya. Nasiring man la hiya, "Bahala na la kuno hi Lord it imo kinabuhi." Nasiring hiya, "Bahala na la kuno hi Lord it imo kinabuhi kay mag-e-end of the world naman ngani kuno." Imagine, sugad ito, imo yayakon na imo mama. Di ba? Nga bahala ka na la imo, bahala ka na la magdinamodamot nga imo cyst kay mag-e-end of the world naman ngani. Di ba? Grabe ito nga mga pinulongan. Does that reflect ba Jesus? An siya ba an gin-instruct han Bible? So, beware kita ito kasi ato hira ha Calbayog, tapos yana nagre-recruit kuno hira. Upaya la niyo ha, ba, hindi ni. Sunod, magsiring ka na imo sa leader, "Bahala ka na la." Bahala ka na la, makuri an pag-cell group kay magunaw naman it kalibutan. Upaya-upaya la ba, inapi-api ka na it nga ira online, may Zoom pa gud it hira. Imagine, may Zoom hira, may Google Meet, ka-social it ira gathering. Mabugtoan, beware, ha? Beware hini nga mga wolves. Now that you know, take heed of God's instruction. Talking about shepherding, kasi gin-scatter, ini nga wolves gin-scatter nira an mga anak han Dios. And so, we need to know, kay ano la nga madali ma-scatter ini nga mga flocks. There was an event in Turkey nga may-ada 1,500 nga mga sheep. Damo an ira mga shepherds, kay damo ini nga mga sheep. And then nagbe-breakfast hira, waray nira kamalayi nga may-ada usa nga sheep nga nag-iniba. So, an kadam-an nag-follow, ungod hini hiya, pag may-ada ngani usa nga sheep la nga nag-wander away, it kadam-an ma-follow. So, dito it mga sheep. Ata kay diri na maaram nga beyond that land, may-ada cliff. So, nataktak ini nga sheep nga nag-follow an iba. So, 400 nga mga sheep an nagkamagtay. Tungod la han pag-iniba hini nga usa. They don't know kon ano it ira aagihan. Sanglit kailangan talaga nira hin shepherd. In just a few moments, hundreds of sheep died. This is a lesson to us kasi an sheep very vulnerable without a shepherd. An siya nasiring hi Lord nga, hiya an good shepherd kasi dapat mag-rely ka akon. Dapat ha akon ka natapod. Dapat ha akon ka nadaop. Dapat ha akon ka nagwo-worship. Dapat ha akon ka nagsasamba. Diri ha bisan ano nga tawo, nga bisan ano nga bagay dinhi ha kalibutan. Kasi destruction la gihap it katapusan hito. It sheep, they can't walk straight line. Buta may straight line, it sheep, mag-isunod sugad hito. Ig-try la. Pakadto la ikaw yana ha Israel. May sinugo. And then sheep have very poor eyesight. They could only see pira la ka yard. Tubtob la dida. Pati an beyond hito diri na. Sugad ka poor hit ira eyesight. And they don't know how to go back home. Unlike dogs nga ihian la niya it motor, ihian la, di ba, it mga ligid-ligid, it sako. Hamuton nga ito nira, ibig sabihin, an siya it ira ihi, sanglit nakabalik hira ha ira mga panimalay. Isno, di ba? Ini mga example, isno. Nakabalik dinhi ha church. Kay amazing it mga dogs, it mga sheep diri. Diri hira nakabalik ha ira mga panimalay. Sanglit kailangan talaga nira shepherd, especially what you call the staff. May-ada ini mga shepherd. Ano gamit hito, mga kabugtoan? That is to draw sheep together. Imagine you have thousands of sheep, tapos damo it mga babayi da nga mga sheep, ngan damo it mga burod nga mga sheep. Yana may sinisiring nga lambing season. Tigda it ira panganganak. And so, kon guti la it hira, okay la. Okay la mag-assign-assign. Kilala mo it iya mama. Ay, Ini nga lamb, okay, ini iya mama, didi ka, sige. Masayon la. Pero kon damo ngani, makukurian ka. And so, you need a staff, ano, because it will bring the lamb intimately to his or her mother. Ginpapa-close niya. Amazing. Kasi, asya ini an Dios. Nadiri hiya nga hirayo ka iya. Nadiri hiya nga nag-iiniba ka. Nadiri hiya nga nawara ka na. Sanglit, He will allow struggle, storm, ano, para ig-draw close ka la iya. Balik didi, anak, kasi nag-iiniba ka na. Balik didi kay diri ka na nagpe-pray akon. Balik didi kay nawara ka na. So He would allow pain, brokenness, and struggle. Even your cell leaders, they have their own staff. Gusto ngani ito nira ig-butter ha imo nga staff, pero diri. Kasi gamiton ito nira para ig-gently rebuke ka. Di ba? Asya ito it mga shepherd. Kay matig-a it imo ulo, gagamiton nira staff, pero diri pag-butter, ano, but pag-draw close, balik ha imo ha Dios. Palakpakan naton aton mga cell leader. Amen. Nagtamaaram, ano, may mga staff na ini kapot-kapot. Ginasaway dida kay. Noron niyan. The staff is even used to reach out a lamb for inspection. Kon nakita niya nanluluya an lamb, gamiton niya an iya staff to draw close. And then that staff is also used to guide the sheep kon diin hiya nga dalan dapat umagi. God has given us a guide, and that is the Holy Spirit. Ini nga traffic light, this is so important for you and me. Labi na kon damo it mga vehicles. The Holy Spirit's task is like this. Nasiring danay an Holy Spirit, red. It's a red signal, ibig sabihin, ayaw. Ayaw pagbuwa. Do not partner with an unbeliever. Ayaw paghirayo ha akon. That's a red signal. The one who convicts you with that is the Holy Spirit. Nadiri hiya nga mawara ka. Nadiri hiya nga mag-inato-ato ka imo parents. Nadiri hiya that you will live in your old habits. Gusto niya, renewed ka. Magsiring ngani an Holy Spirit hin yellow light, it means beware, be cautious, seek God. Ig-seek anay hi Lord, pag-seek anay han counsel. Ask your cell leader an advice. Ask godly counsel and advice. Di ba nasiring hi Ate Celine niya preaching nga mas maupay mag-ask hin advice sa mga godly people? Kasi based hiya han instruction ni Lord. Pero mag-ask ka ngani hin advice from an unbeliever, maano man it hiya imo? Tatagayan ta la it hiya. Di ba? Ay, magta-travel-travel kita. Adi, may-ada ak didi available nga panhithit. So, dito, di ba? It mga nangyayari ha kalibutan. So, beware kita hito kasi nasiring an Holy Spirit, be cautious, ask the Bible, ask your cell leader, ask your Christian friend, ask godly advice. Pag green light naman, it means go. The Word of God is so clear, you have to do it. You have to forgive. You have to love. Attend ikaw cell group. Pag-worship ikaw. Ayaw ikaw kadara. Do not be worried. Be at peace. Paghatag. That's a go signal. That's the move of the Holy Spirit. And so, nakaka-amaze kasi an aton Good Shepherd, He has been already in front of us. Nakada hiya ha front. Diri adi ha likod naton. He has already been where we are right now. And so He understand us. Naintindihan ka niya. It shepherd, pag-shepherd ka, dapat ada ka hit front, hit imo mga sheep. Diri ka dapat adi ha imo luyo. May-ada usa nga story, it's a group of tourists in Israel, wherein may-ada usa nga tour guide ha Israel. Nasiring hiya ha mga tourist, it shepherd dapat adi ha front. Nagli-lead dapat ini it shepherd. But then they saw something while on their way. Nakakita hira han usa nga group, a flock of sheep, and then napansin nira nga may-ada usa nga tawo, a shepherd nga adi ha likod. So the bus stopped, and then kumadto ini nga tour guide, nakig-istorya hiya didto han shepherd. And then, pagbalik hini nga tour guide, napansin mga passengers nga mga sad hira. Aw, sad, mga sad hira, nga sad ini nga shepherd. Nasiring man an shepherd nga, nasiring man an tour guide, "For everyone's information kuno, that man is not a shepherd. He is the butcher. Hiya an magkakatay hini nga mga sheep." Tas nasad hira tanan. An siya ngay-an nga aada hiya likod kasi diri hiya an shepherd. So do not be led by anyone. Labi na kon diri hiya, waray hiya leading han Word of God, waray hiya leading ni Lord. Do not follow that person. Ayaw pakig-upod. If that person steals your salvation, if that person steals your peace, if that person steals your relationship with God, the Holy Spirit says no. It's a butcher, papatayon ka. You are in danger. Kasi dapat it shepherd, nagli-lead hiya. Gini-lead ka dapat niya towards God. An siya ito it role hit shepherd. So beware of the thieves, beware of the wolves, and beware kita han last, which is the hired hand. Ano ba ini nga hired hand? Nasiring man ni Jesus sa passage, "The hired hand runs away because he's working only for the money and doesn't really care about the sheep." Again, the hired hand runs away. Kasi an iya la talaga purpose is kwarta, ngan waray hiya labot han mga sheep. This happens whenever the shepherd has something important to do, ngan kailangan niya mag-hire to take the place of the shepherd. But an nangyari hano, since waray ini care nga hired hand, ngan waray hiya sugad ka nga skill or voice han original nga shepherd, once ngani may danger, waray la hiya labot. Waray hiya pakialam. Bahala ano it mangyari ha imo. The hired hand runs away because an iya la talaga purpose is to steal from you, to use you. Ngan one day, pag ikaw na't kailangan han protection, dida ka niya babayaan. This is a great contrast of what Jesus does for you. Dako hiya nga contrast han ginbubuhat ni Jesus ha imo. So, kay ano mo i-replace, igsa-substitute it love ni Jesus? It love it usa nga tawo nga nagfi-fail. It love it usa nga tawo, ginpapasakitan ka la. But Jesus is telling you, "Anak, pag-let go na. Pilii ako, diri na iton ginbubuhat." It only means na hi Lord diri naton hiya place of refuge. And thus, our last point is, the Good Shepherd is your place of refuge. Ha iya ka makadalagan. Ha Bible, ha Old Testament, may sinisiring nga city of refuge or cities of refuge. When I read this, ano, na-amaze ako kasi God, kaga-gracious niya. God commanded His people when they would come to take possession of the promised land, pag-reserve kuno kamo hin six nga cities. Ito nga mga cities, an matatawag ito ira is cities of refuge. Ano man ini nga cities of refuge? Ano an gamit hini nga mga city? Ma-amaze kamo an purpose niya. If you are a person kuno who unintentionally and with ignorance killed somebody, dalagan ikaw hini nga mga city. Didi ikaw tago. Didi ikaw pag-escape kay papatayon ka han kag-anak, han sangkay or bugto. It was unintentional and with ignorance that you did that. But God was so gracious. Para makatakas ka kuno han mag-a-avenge ha imo, kadi ikaw hini nga mga cities of refuge where you can seek protection. In the book of Hebrews, nasiring ito nga, "We have led for refuge to lay hold upon the hope set before us." Jesus became our city of refuge. The moment that you come to Him, diri ka na condemned. The moment that you have come to Him, ginpapasaylo ka niya imo mga sala. The moment that you come to Jesus, your life will be different. Amen? Bag-o ka na. Mas malipayon ka na. Kasi may-ada ka eternity, may-ada ka heaven. So Jesus became your city of refuge. Amazing. Kasi He, Lord, as our good shepherd, He is our place of refuge. Don't make unbelievers your refuge. Ayaw, bugto. Pag, if you are in pain, in trouble, or in problem, don't run to them. And even, hano, may mga times man gud that we fail. Bisan ngani kita nga mga Christians, we fail. Do not depend your faith, your fire, your passion to someone. Ayaw. Diri ibig sabihin nanuluya, manuluya ka liwat. Don't make that person the city of refuge. Because our leaders fail. I fail. You fail, amen? Nag-fail kita tanan. So if that happens, there's only one source han aton refuge, and that is the Lord. Hiya dapat it aton audience. We don't need to seek approval from other people. You don't need to seek appreciation from other people. Enough na an nasiring hi Lord nga, "Well done, my good and faithful servant." God says, "I'm proud of you." Bisan guti la ito nga imo na-accomplish, I am so proud of you. Bisan if you are not like with other people, I still honor your sacrifice. I still honor you. Ha akon kadaop. Asya nasiring hi Jesus ha verse 16, "My sheep will listen to my voice." Mamamati an akon anak ha akon boses. May nangyari nga usa nga situation wherein a person named Nathan Peabody experienced a different kind of robbery. Nathan was warned in time. Tumawag ha iya before the robbery, may-ada nag-warn ha iya, and it's police. Nasiring man, "Ikaw an manager, pamati ikaw ha, kasi may-ada masakob nga mga kawatan ha imo store. And maghuhulat kami dinhi ha gawas, amon kotse. Tapos may-ada siren. That's the time nga, once ngani makuha na niya an money, ig-turn over ha iya. Paggawas niya, dadakpon namon." That's what he did. He did that to protect himself. Ngan para ma-chase an robber. Han nakit-an na niya, ginhatag na niya. Tapos gumawas na an robber, hano. Naghinulat hiya han pag-rescue han mga pulis, pag-chase han mga pulis. But waray nangyari kasi he realized that the call hadn't come from police headquarters. It had come from the thieves. An tumawag ha iya, an mga kawatan. Di ba, kawaway sini nga mga robbers? Nathan didn't recognize the voice of the police. Sanglit nakawatan hiya. This is important for all of us. We follow the voice of the shepherd. Follow his voice. Pag-isiring man nimo sapit, pamati ha Ginoo. Amen? Pamati kita. We should recognize the voice of God. Kasi kon diri kita sheep ni Lord, diri man kita mamamati kan Lord. But if we follow the Lord, it means we recognize His voice. So, sheep ba talaga kita? Namamati ba kita han sagdon ha aton? Na-follow ba kita han ginsusurat naton ha aton mga journal? Do we apply these things? Or we have our own voice? We have the voice of the enemy. The enemy has a voice. The word devil came from the word javelin, which means divider. Divider hiya. Gusto niya ig-separate ka. Divider talaga kay, bisan ni Adam and Eve, he separated Adam and Eve from God. Divider hiya kasi gusto han kaaway nga it sheep mapahirayo hiya shepherd. So God wants you to be separated with God. Pag it boses it kaaway mayakan ha imo, and then you follow it, pag-expect bugto nga waray ka na ida kan Lord. You'll be separated from Him. The Bible names a real and present for our faith, and that is the devil. Splitter hiya. So, sanglit, seek refuge. Seek refuge in the Lord. Always gud daop ha iya. Kasi an aton shepherd nag-sacrifice han iya kinabuhi. Di ba? Grabe nga care. Diin ka pa ito makakabiling han care nga bisan pag-sacrifice ha lat kinabuhi, willing hiya nga buhaton ito ha imo. Sheep are contented. Tamang mga grass la, mga damo, di ba? Tamang presence la han shepherd, enough na ira. Enough na ira an blessing na ginahatag han Dios. John 10:10, "The thief only comes to steal, kill, and destroy. But I have come to make your life abundant." May dugtong, mga kabugtoan. Gusto han Dios nga magin abundant imo kinabuhi. Gusto niya nga mapasar ka ha imo exam. Gusto niya ma-save imo family. Gusto niya mag-grow ka ha imo ministry. Mag-grow ka ha imo self. Gusto niya magin disciple ka someday. Gusto niya nga magin head teacher ka while serving the Lord. Gusto niya nga ma-promote ka. Gusto niya nga mag-magna cum laude ka. Gusto niya mga top notcher ka. That's the blessing of the Lord. That's the abundance that we have in Him. Waray imposible, amen? Kasi abundance, diri ini hiya an bugton ordinary lang a blessing. This is overflowing. This is abundant. May-ada ka na pero nag-aawak hiya. This is the five loaves, di ba? And two fish. Nga sobra pa, extra pa. Asya ito gusto nga kinabuhi nga gusto han Dios nga magkamay-ada ka. An diri an sakto la. Kasi anak ka niya. He even died for you. Jesus died for you so that you could have the abundance of life. And then you would say, "Waray nagki-care ha imo," what? Nga may-ada nagpakamatay ha imo. Nobody loves me. Waray data akon kinabuhi. Nag-uusahan la ako. Bugto, diri. Kay kon nag-uusahan ka la, ginpabay-an ka na han Dios. Waray man, di ba? He is the only one who takes good care of you. He is the only one who cares for you. He is the only one who will love you. No other person will ever did that for you. Iba it bubuhat it pulong han Dios. As a testimony, you know what? Just later, may nag-chat ha akon page. Ngan, this actually warmed my heart when I read it. Nasiring man didto an chat han usa na babayi. Nasiring man niya, "Your posts help me a lot and encourage me every day. I am diagnosed with major depressive disorder, and your posts are a great help for my mental health. Thank you for being an inspiration." Na-amaze ako iya chat, mga kabugtoan. Kasi there are times nga bisan ako, naguol na liwat ako pag hinimo han mga encouragement. But God convicts me to do that every day. Ngan ito nga mga words nga nababasa niyo came from my journal. So, grabe it power it imo journal. It can encourage someone. Imagine, this woman has a major depressive disorder. She is diagnosed nga may-ada hiya sugad ka-intense nga depression. But someone will tell you, "Thank you han word ni Lord." Don't give up, bugto. Someone needs the word of God. Someone needs a shepherd. Someone needs His presence. Ngan ikaw an gagamiton ni Lord nga instrument. Amen. Imagine, may-ada hiya pinagdadaanan yana. But she found comfort not from me, but from the Lord. It was from God. Kasi waray na talaga, bugto, magki-care ha imo sugad ka grabe nga pag-care ni Lord. If you will just feel what I feel yana, ito nga, an pag-care nga diri mo yana na-experience. Bisan kan kanay, kasi he's the only one who can make you feel that way. Bisan nagpipinasaway kita, di ba? Bisan nakasala kita everyday, admit it, nakasala kita everyday. But God is so gracious to forgive us. The cross, bugto, the cross is the evidence. Before I end, ano, let me tell you a sweet testimony from Dr. Charles Wigley. Ano eh? Yeah, Dr. Charles Wigley. Niyan ko nagpa-flash kay, no? Kay ito nga ano nga lyrics. So, ini Dr. Charles, usa hiya nga evangelist and gospel songwriter. Ngan, evangelist, ibig sabihin, nag-visit hiya iba mga country to preach the word of God. May-ada hiya conviction to be a missionary. He had a wife. May-ada hiya asawa. Nandanay, nababay-an na niya ni asawa because of his calling. One time when he went home, may-ada usa nga letter nga ato ha iya table. And then, nasiring man didto ni asawa. It came from his wife. Nasiring hiya, "Babayaan ko na ikaw. I'm going to leave." Nasiring iya asawa. Imagine going from home, doing the work of God. Then you were expecting nga mag-prepare hiya food imo, di ba? Magkukumustahay kamo, magawas kamo. But a note came into his table, "Babayaan ko na ikaw." It devastated him. He had even contemplated suicide. Sugad hiya ka-heartbroken ini hi Dr. Charles. That was a terrible despair, but gradually he was able to overcome his situation. He got restored spiritually, and he became active once again in the Christian ministry. And soon out of that experience, he was able to compose a song. Ang title is, "No One Ever Cared for Me Like Jesus." Nasiring man ang lyrics. "I would love to tell you what I think of Jesus. Since I found in him a friend so strong and true, I would tell you how he changed my life completely. He did something that no other friend could do. No one ever cared for me like Jesus. There's no other friend so kind as he. No one else could take the sin and darkness from me. Oh, how much he cared for me. All my life was full of sin when Jesus found me. All my heart was full of misery and woe. Jesus placed his strong and loving arms about me, and he led me in the way I ought to go." Kasi sweet, ha, no? And there's even a song, di ba? And "No One Ever Cared for Me Like Jesus" by Stephanie. And nasiring nga, "No one ever cared for me like Jesus. His faithful hand has held me on this place. And when I'm," kataas na. "And when I'm old and gray, and all my days are numbered on the earth." Ano? "Are numbered on the earth." Waray na niya, lumot na ako. "Oh, let it be known, let it be known, in you alone my joy was found." Di ba kaupay nga waray na iba nga mga tawo nga nag-care ha imo? Waray na iba nga tawo nga naghigugma ha imo like how Jesus did that. I hope you will find that kind of love. Ma-experience mo ito nga kind of love. You will sing about that love. You will share about that love. Mga bugto, let's all stand as we close this sermon. Let's all close our eyes as we come to the Lord tonight as a response to what we have.